Anis brana seo, céirta agann ach móla iontais do chuid Spider-Man. Agus is léir go bhfuil milseán agus rudí iontracha taobhaiste agus breagán beidir. Andas. Ok, tá chuna é chasa timppla. Tá seo ach nílann seo ach ólas agus bhun tá cúig rudí an agus is dócha go bhfuil mis ceanna bháin. So, inis, camadé, is tróige chuna é oscailt agus álamach céir atá mu chuna áil. Ok, seo linn. Seo linn chuid is fearlam. Agus. Wow, tá go leor agan in seo. Tá peann luí dearg. Agus tá milseán. Yum. Agus níos mó. Fós agus. Tá seo. Féidir mé seo is an obairhaine. Gláim mo chud botún amach. Leis an scriptah agus is glóine seo. Okay. So, sin Spider-Man. Agus tá cinál ochar agan in seo. So is léir go déantíos deach an seo, beidir. Mú. Féidir seo. Nu gaan we haring amach. Oh, spinner desk. Anda, daar glas is een aanpaaldig mas leeghu. Agus kan mij laat TV agus brandna seo. Tá gramáin agan. Spider-Man agus ag dul amon a chuid oibre. Má cean sin, sin mór. A líon andas. Ok, agus tá cluthe bord agan. So, sé go núsáidin tú na chuid na rudí seo lena immert. Ok, well, stoch go gatú I dhéanamh amach do hain. So, sin agus. Oh, is málam seo. Seo leabhar agus seo ben fá go bhfuil ceann luí dar a gagad. Beidir an scríomhar seo agus é a gathú má tá dahanna eile agat agus beidir scéal Spider-Man a scríomhú hain. Oh, wow! Is beidir le seo a dhéanamh triangle beidir na puncama. Mála sin. Look, tá lá beige. Beidir mar sin beidir an festis. A Yara. Oh, I mentioned go joke. Anna chud rud a dhéanamh sa leabhar. Agus má dhéanamh tú botún fuair tú scriosara. Well, tá anna chud rudaí sa móla iontais Spider-Man agus camera gohfuil sé go hiintach. Féicear ar bhí sin eile.